Күннэн күндү убаастыбыллаах бу шортс көрөөччүлэр, ютубу көрөөччүлэр мин аатым Винокуров Арсен диэн, мин эһиэхэ алла кыракий видео обучение оҥоруохпун баарым. Дьэ, табаарыстар көрдүбүт. Бу былааны библиотекабыт. Оттон дворец культуры биир өттө буолар. Биһи библиотекабыт бу Радуга маҕаһыын утары баар. Боростуйдук народнайдык эттэххинэ бу маҕаһыыммыт бу турар. Биһи библиотекабыт киириитэ бу турар. Үс этээстээх, кыраһыабай улахан дьиэ буолар. Дьэ, табаарыстар, бааҥҥа киирдэхпинэ биһиэхэ детскай библиотека. Бу оннук кырыппытын сөп. Бу специалистар үлэлии олороллор, үлэлии дьаллар. Онно киирдэхпинэ бу детскай өттө бу маннык барыта көстөр, барыта Онтон кирилиһинэн дальше барабыт. Үөһэ таххабыт. Пам-пам-пам-пам. Третий этаж. Үһүс этажка таҕыстахпына биһиэхэ бу маннык хас даҕаны раздел, отдел барыта арыллан кэлэр. Бу маннык стенданы көрдөххүтүнэ уже эһиги библиотека үһүс этажыгар баар дии сананыаххытын сөп. Бэйэҕитин дьарҕаҕаныы киирдэхпитинэ биһиэхэ баар зал периодики уже ааҕааччыларбыт инник ааҕаллар. Табанна кирдэхпинэ бу конференц-зал холура Бу же эһиги сөпкө кэлбит буолаҕыт, үһүс этээскэ. Ол иһин олох бука диэн эрэнэбин. Мунуху туоҕа билиэххит, индрайверга хакаастыргытыр уже библиотека диэн суруйуохут диэн бука эрэллээхпин.